Matondo mbuta Yika, mfumu Mankunku. Tuzolele tuzaya luvila. Kadi ba Ne Kongo bafwana ka bazeyi mfunu luvila ko, bankaka nkutu ka bazeyi lo ko lwa luvila keti nki kima. Mu diodio tuzolele tuzaya luvila nki kima mu luzingu lu Ne Kongo. Luvila nki? Luvila tukidi mu mpanga yi basa vo verbe. Verbe mu Kikongo vo mpanga. Kuvilakana, vila, muntu vididi. Muntu vididi, muntu vilakene kima, i sa vo luvila. Tata Nzambi, bakulu beto bazaya ke, ku tukwenda, kanda diosi difwa kwani. Bamona kiadi mu ntima. Ye dina batula, batugana mvila. Menga, mu menga, i nsinga. Kadi mvila zozo zi beto, luvila, i nkulu mi beto, katula Tata Nzambi, ugana nkumbu, babuta bana, ye mo tusi tuka, mvila zi ntuka Kongo. E gana bambuta batela kingana vo, mvila zi ntuka Kongo, ka zandu ko nde tuta tumwangana.